Hi bantukin caanṭha a ka petu ZCSC tlangaunak ah kei zong caanṭha Pathian nih a ka pek i Pathian min ka thangṭhat i ka i tunai te ka chim bantukin hlei tein ka kan ṭhutpitu kan pa kan pa siseh chawva tiangin tampi a kan ṭhutpitu kan pa cun a dang kan pa siseh a dangdang kan tawlrel piaktu CSC nan zapi cungah lunglawmhnak tampi ka nei. Upatnak zong kan pek hna tete kha vun chim ta ṭhan rih ka duh ko. Cun a hlei tein kei zong hi dirhmun atu tuni tiang zei ka ti lai kan kar hlannak ah pakhatnak cu Pathian si ko. Cun mipi thawng le cun kan ralkap nunnak aa pemi nunnak aa pe cangmi hliamhma a tuarmi kan ralkap thawng in tuni tiang zong hi kei hi dirhmun ka dir khawh ti kha ka vun i ruahmi si i an cungah upatnak sang bik ka pek hna tete zong kha vun chim ta ṭhan ka duh. I tuzingka hi tlawmpal te siseh keimah ka ti khawh tawk te kha ka vun chim lai i ka hi ka hawi ka hawi a simi Bikhi Lian zong nih a rak nolh te lai i atu dothlennak kan kalmi hi kan kalmi hi kan theih dih cio bantuk in kum nga chung kan kal cang i cun mipi zong an ba cio nan ba cio cun kanmah ralkap zong chel caan ah cu kan ba ngaingai ko. Sihmanhsehlaw lungsau tein lungrual tein kal kha a hauh rih caah ka hin kan pa nih a chim bantukin kannih Senthang zong kan hnulei caan ah khan cun hmun i hmun hi ah kan i ṭhen i phu hnih ah kan i ṭhen sual i mipi lei zong lung a dong ngaingai. Sihmanhsehlaw Pathian nih a kan zaangfahnak thawngin phu khat te ah kan dial i atu cu thawng ngai tein kan kal kho lai timi zong kha kan vun zumh bakmi a si. Natein tlamtlin lonak tampi zong a rak um. Sihmanhsehlaw mah ka cu dothlennak nih a chuahpimi si ko caah khan mipi zong lungrual te le lungrual chinchin le kanmah ralkap zong thazaang chuah chin in kan kal rih kha hau ko timi te zong kha vun chim ta ṭhan rih ka duh. I atu hi Senthang kan i fonhnak in kum hnih chung kum hnih reng lo kan kal cang i kum hnih reng lo hi cu vun chim ko lo khan cun ralkap zong kha zei ka ti lai phu khat hi a lung kan nuamhter lo sual hnga maw timi pawl mah le mah mithmai i zohnak hrawng kan vun kal kum hnih chung kha cu mu mah dirhmun kan kal i a chel caan ahcun sikan neih lo le cun phung ning loin a kalmi cun ralkap kanmah chung tiang ah khan khi sikan kan neih lomi zong kan cawlcang thiam lomi zong kha tampi a rak um kum hnih chungah hin. A ruang cu kan i fonh ka te a si tikah khan mah kha cu kanmah phehthu lo tein mah kha dirhmun kan si. Sihmanhsehlaw atutan a voihnihnak election kum hnih tlam hnihnak ka ti lai cu kan vun kal hin cun kanmah zong bia kan i ruahmi cu kan i ceihkhanmi cu kan hnu kum i kan i fonhnak cu mah kha si cang ko seh. Sihmanhsehlaw atutan i next term election ah kan vun kal ahhin cun kanmah ṭha tein kan vun i sersiam cang lai timi kha i biachahnak le biafunnak biatak tein bia kan i ruahmi si. Tikah ralkap hnulei ahcun ralkap Kawl holh ahcun ralkap pung kan pauh lomi zong kha atutan ahcun i ralkap deuh ding le ṭha tein naih ding in bantuk te kha biaruahnak kan nei i atutan kan ṭam hinak i biatak tein kan in hmai thlak bikmi cu zeidah si ti cun kannih cu kan nau le kan ralkap kanmah thok in kan zapi in a pakhatnak ah sikan a ngeimi Kawl holh ahcun sikan a ngeimi ningcang tein khua a sami ralkap ṭha bak sal pakhatnak ah kan i tim lai tete kha i kan i ruahmi si biatak tein kan i hmaithlak atu hi. Cun a pahnihnak ah mipi mipi caah bochan aa tlakmi ralkap ṭha tete hi kanmah nih biatak tein kan i timi si. Cucu kan i cucu biatak tein cucu kan si khawhnak nga nak ding caah zeidah kan tuah ti si cun mipi zong theih ding a herh ko tiah ka ruah caah a pakhatnak ah khem zulhphung kan ti i kanmah zulhphung kan i sal. Cun Lailei ummi nan ralkap cun na kan theih dih bantukin a chel caan ah a tawng pahmi kan si. A chel caan ah zei ka ti lai a ding pahmi a ei pahmi chel caan ah cu kan si. A ruang cu miphun cawh kan si tikah mah dirhmun kan si i din ei kong zu kong zong siseh phun tling zong siseh mah ti hin cun sikan ṭha te tu in kan i ṭhithruai hna lai kan i suaipiak hna lai ti kha kan ti i zu din caan zong siseh a ding duhmi nih kan din, din caan zong siseh ṭha te lolo in khap ding le kan ṭha lo caah sikan nei tein kan um hna lai titu kha kan i hmaithlakmi a si i zarkhat ah a nazi ṭem in zan hnih si i cu hman cu a nazi ṭem ti lawng in din caan kan onh hna. A ruang cu a dang vialte cu ram le miphun caah kan thazaang Pathian ṭihzah bu tein kan kal hna lai timi kha ruahchannak he tein atutan kan ṭam hi cu sikan ka ti lai cu nunzia ningcang tein kan kal cuahmah lio a si. Atu tiang cu kan tlam kan hlawh a tling ngai ti kan ruah. I kan naule hi a ding a eimi cu an si ko natein mipi sin zong chim ka duhmi cu phehthu lo tein kan sikan ah zarkhat ah zan hnih te lawng hi kan i on. Zarkhat ah zan hnih kan on i cu zan hnih hman cu zan i zan zanlei nazi paruk in pahra tiang lawng khi si. Pahra tiang lawng khi si i a dang vialte fim tein kan um dih. Ral lei an umnak tu kha cun chim hau loin mu i camp i kan um hmanh ah khan mah dial hmun tein i a ruang cu zei ruang dah si ti si cun nan theih dih cio bantukin miphun zacawh kan si i kannih Senthang minung kan tam caah zei ka ti lai zu ti bantuk ningcang lo i umdan ti bantuk kha ai khap thiam lomi kha tampi um vawleicung huap zong in a si thiam lomi um caah khan natein kan si khawh chung in sikan pan ah a kan hrawh bikmi cu zu a si ti kha kan ti i biatak tein mah te kha i kan dialpi i kan onh. Cun a pahnihnak ah sikan pan ah mipi he a biapi bakmi kaih kaih kan salnak kip ah kan naule zudin kan onh lo. Kan ni kum hrawng i pakhat khat kan hnu kum kan hnu kum tam hrawng khan cun kanmah le kanmah hi kan i ti sual ahcun pakhat khat hna kan chuak hnga maw kan i fonh ka ni a si timi pawl kha lungthin kan rak ngei. Sihmanhsehlaw atu atu tan kan ṭam a luan ciami thawk in cun tuni tiang hmailei zong a si lai. Mah ka kan kaih paohpaoh ah kan naule minung pakul an um zongah pahra an um zongah an ṭan hmu paohpaoh nih zudin zong siseh ningcang lo i rianṭuan mipi timi bantuk kha kan phih dih kan onh lo. Pakhat khat an tuah ahcun zeidah a khuiji mipi sinah theih ding a herh ko tiah ka ruahmi cu pakhat khat kan nau le zurim nam in zurim nam in kei mipi kha an check sual ah khan cun mipi catialnak nawl kan pek hna. Ca an rak ṭial lai i kanmah sinah kan kuat lai i a zi kan lak colh lai. Kanmah inn kan nau le tiang mah dirhmun te kha kaih zongah pitu sasi mipi he pehtlaihnak a ṭhat khawhnak ding le mipi nih a kan zumh khawhnak timi te kha atu hi kan sal cuahmah liopi a si. A pakhatnak i ralkap kan ṭhat khawhnak ah kan i salmi cu sikan ngei te sikan a ngei bakmi cun nunning cang aa dawh bakmi ralkap kan si khawhnak hnga timi te kha a pakhatnak te ah kan kan hmai thlakmi a si timi te kha mipi sin te ah vun theihter ka duh. Cun a pahnihnak ah cucu sikan kan neih khawh ningcang te i kan um khawh ah khan cun kannih a um ciami vialte hi kan i ṭhing khawh kan cun a um rih lomi pawl zong kha sikan tang ah kan hruai khawh lai timi te kha kan ti caah ralkap ralkap thal kan auh hna. Ralkap thal kan auh hna i atu hi khua cio kanmah Senthang khua kip cio hi kan thawh dih lai. Aho khua hmanh hrelh loin thazaang kan chuah dih lai timi te kha atu hi kan ti. Kan i ti cang caah khan atu hi thazaang an rak chuah cio i ralkap thal hi kan auh i biatak tein atu hi ralkap thal zong an rak ra thluahmah timi te zong kha ramdang lei kan mipi sin ah siseh ramchung lei kan mipi sin zongah vun langhter ka duh. A ruang cu a pakhatnak cu ralkap ningcang tein i a si khomi ningcang tein rian a ṭuanmi mipi nih bochan tlak kan si khawhnak hnga ca cun ningcang tein sikan a ngeimi ralkap kan ser lai i mah dih lawng ah ralkap thal hi kan i auh lai kan ti atu hi ralkap thal sikan a ngeimi ralkap cu kan si pah cang i mah ti ning hin kan kal ahcun timi kha kan zumh ve caah atu hi ralkap thal kan i auh thluahmah i a rak ra thluahmah mi khua an um cang i an rak ra rih lai. Mah te kha mipi sin te zongah vun chimter ka duh i mah te kha ramchung ahcun mah thazaang pahnih te hi atu tan hi kan in hmaithlak bikmi mipi nih bochan tlak in a kan ruah khawhnak hnga mah te hi a si ko timi te kha kan vun zumh i mah te kha kan i hmaithlak liopi a si timi te kha kan phu huap tein tlawmpal ralkap saning tlawmpal te vun langhter ka duhmi si. Cu vialte cu kanmah ramchung lei kan ti khawh tawk i timtuahmi kha a si i mah vialte i aa phiatmi cu sikan a ṭha bakmi ralkap kan neih cun a ṭhawng bakmi minung a tam bakmi ralkap ṭha kan neih zongah zeidah a bau ti cun kanmah ramdang le ramchung mipi kha kan bau i zeitluk hman kan ṭhawng kan ṭha zongah ei le din loin kan nung kho lo kannih ralkap zong a ruang cu ramchung lei in a chuakmi zeihmanh a um tuk ve lo tikah kan u le kan pa le kan mino hawi ramdang kha kan i bochan bikmi cu nanmah kha nan si. Atu mah tiang dirhmun kan si cang i atu i a herh cemmi cu phaisa kan herh cang. Ralkap ṭha kan si, nunning cang ṭha tein kan dir zongah kan um zongah hriam kan neih lo le hriamtling kan neih lo ahcun ral tuk khawh ding, ral tei khawh ding timi kha a si khawh lo caah atu tan i tlang kan rak aumi emergency fund timi a yi zei ka ti lai a yi paw ngai in kan rak aumi zong hi si timi te zong kha vun chim ṭhan ka duh. Atu tlawmpal te vun nolh ṭhan rih ka duhmi cu caan ka bia sau ko hmanh seh law emergency fund timi kan upa le nih a kan aupi mi zong hi mipi theih hngal ding tlawmpal te vun langhter a fiang ciami cungah vun langhter ṭhan rih ka duh. Tunai te ka vun chim bantuk khan kan naule hi kan i ti tawnmi cu ralkap ṭha kan si kan sal minung zong kan tam sihmanhsehlaw ralram ah kan kal ralram ah kan kal i zei ka ti lai kan naule hna equalment cika ka ti lai cu cika luchin kan nei lo cun tlangbenh ti bantuk i khamnak kan nei lo keden zong ṭha ṭhi kan nei lo i ralram kan kal meithal cu kan i ken kawn cu kan i ken sihmanhsehlaw tlangbenh ralkap nih ralkap pakhat sinak nih a herhmi equalment ka ti lai cu hriam a herhmi thilri tling tein neih lo buin ral kan tu kan do i pakhat khat hna zei ka ti lai nunnak hna a kan liam tak pakhat khat hna kan si sual ahcun kanmah ralkap zong siseh kan i fak sak hlei khun a ruang cu pakhat le bang cu zei ka ti lai luchin kan nei lo zong ruangah kan lu ah kan i khong i nunnak a liam cun pakhat hawi hna cu ṭangbenh kan nei lo ruangah ṭangbenh neih selaw zei ka ti lai a kham khawh dirhmun khi kan hei ruahmi minung tahnak ah mu dirhmun asinain ṭangbenh neih lo ruang i a ṭang tein a khen i a kan liam takmi tan ha kan hmuh ah khan cun kanmah zong kan ngaih a chia hlei khun a ruang cu hriam tling bak tein thilri tling bak tein ralram kan kal i ral kan tu i pakhat khat kan cal sual ahcun a Pathian a remruat si ko timi te khin kan lung kan in hem khawh sihmanhsehlaw hriamtling nei lo tein pakhat khat kan si sual ahcun kanmah zong kan lung a fak ngai ko. Cu ruangah ralkap ṭha minung kan tam zongah hriamtling kan neih ah khan cun kan ral zong a ṭha i cun ral zong kan tei deuh timi te kha vun chim ta ṭhan rih ka duh i mipi lei ram chung lei siseh ramdang lei tampi thazaang na kan chuahpiak rih a hau ko. Kannih zong thazaang biatak tein kan i la i kan i sersiam i nan ralkap ṭha kan si khawhnak ding caah kan i zuam cuahmah lio a si timi te kha ka tein vun chim vun tal ṭhan kha ka vun duhmi si. Atutan emergency fund kan timi hi a yi paw taktak si. A ruang cu nan theih bantukin khatlei ah kan ral nih kan ralpa hi aa din bak lo. Kan ralpa hi a cawl thluahmah. Kan ralpa a cawl ve bantukin kannih zong din ding kan ṭha lo. Krawng lei in nan ralkap hi din ding kan ṭha lo. Ve bantukin ramdang ramchung ramleng kan mipi lei in thlacamnak in siseh a hlei in thilri chawva chaw le va lei in din ding kan ṭha bak lo. I din ta rih ning ti kha kan ṭha lo. Kan thawh chinchin kan ṭuan chinchin kha a hau rih. Atu ka vun peh rih a si khan cun atu hi kan ral pa dirhmun in atu Falam lei in kan nam. Falam lei in kan nam i atu hi Chuncung an phan. Chuncung an phan i zei ka ti lai Chuncung in Hakha kal timi hi kan ralkap an caah kan kham lai nain kham ding a ṭhat lo caan a phan lai. Cutikah Hakha hi cu an zati an zapi an lut lai timi pawl kha cu Hakha cu an lut lai. An lut te lai i mah Hakha ah hin khuazei lei khuazei lei pawngkamh timi pawl hi zeitindah bioha a kal lai timi hi theih khawh a si lo. Tikah kannih Senthang lei zong Matupi Laimah ci ka ti lai cu mah lei zong hi theih lo ahcun Kunshin tabo zong in rat khawh dirhmun kan phan i Chitchawng Thu Tabaw zong in rat khawh dirhmun kan phan. Cu tikah mah dirhmun ahcun kan Senthang hmunram bak a si. Mah hi kan kham kho bak kha a hau ve. Kan ti khawh tawk in thazaang kan chuah bak kha a hau. Mah tin dirhmun kan si i mah kham khawhnak ding caah kan dir onh khawh ve nak hnga ding caah kanmah Senthang tein inntek dirhmun kan si ve lai caah tahchunhnak ah hei si sehlaw mah dirhmun khi phan sehlaw atu emergency fund i hlan kan tein timtuahnak mipi ramchung ramleng hi kan nei lo ah khan cun kan dirhmun kha kan ruah lo ning pi in aa thleng kho men. Mah dirhmun kan si caah atu tan i a hlan kan tein kannih zong ralkap ṭha Kawrong lei in ralkap ṭha ralkap ṭhawng bak i sal i ramdang lei zong siseh biatak tein suingun chawva a hauh caah mah dirhmun emergency bak in atu tan kan aunak a si timi te zong kha vun langhter ṭhan kan upa le hruainak in timi te zong kha vun langhter ṭhan chih ka duh rih mi a si. E thazaang chuah ko hna usih. Kanmah nan ralkap zong kan i din lo. Naite ah Falam lei ah kanmah Senthang in minung 30 reng lo ral an tu ral an do thlakhat thlahnih reng lo bak an um cang. An um cang i atu nizan tini te ah khan an rak phan nizan tini te ah khan an rak phan ve an rak phan ve i a herh ahcun atu hi ralkap bawm ding an si ṭhan bantuk te kha nan ralkap kan ralkap pawl hi din lo tein kal an hlang thluahmah ko timi te zong kha vun chim ka duh. Kan hriam a tlin zongah tlin lo zongah mipi na kan pekmi te khat hnih kan neihmi ah hin kan ram le miphun caah timi te kha ready tein kan kal thluahmah i atu tiang zong hi hmai zong kan nawl chin rih lai. Pathian nih a rauh hlan ah a kan timhpiakmi hi kan hmuh hrimhrim ko lai timi zumhnak hi kannih zong hmai kan kal chin lai timi te zong kha vun nolh ta ṭhan rih kha ka duh i ka i a kan zohtu chawva a chuahtu nan zapi nan zapi cungah lunglawmnak tampi ka nei tete khan vun ka donghter ka donghter ta rih le nan tam nan cungah tampi ka lawm. I ka in lawmhnak tlawmpal te vun chim chap ka duhmi cu a hlei tein tunai te ka chim ciami sinain ka hin a kan ṭhutpitu a hlei in kan pa bik a simi chawva tiang in tampi a kan telpitu na cungah le cun ka i i a kan zohtu mipi cun chawva in a kan telpitu nan zate cungah hlei tein lunglawmnak tampi ka nei tete kha vun langhter ṭhan rih ka duh ko i i zuam chinchin ko hna usih te zong kha vun langhter ka duh i kan dothlennak hi atu hi kum nga chung nan theih dih cio bantukin kan kal cang. Kan kal cang i tunai kan chim bantuk khan mipi zong nan ba cio ko lai. Sihmanhsehlaw kan bat na iPad tiah i dinh ding kan ṭha lo. Atu hi kum ruknak kum ruknak chung kan kal a si i kan dothlennak hi kan zoh tikah khan nan theih dih ciomi si ko. Ramkhel naingai a ṭhat lo ruangah atu naingai in a nuh ni tein a si kho a si kho ti lo caah hriam tiang kan phanmi a si i naingai ruangah hriam tiang kan tlai i cun ral le ral timi cu kan i tu kan i do nain nan theih dih cio ko lai. Ral le ral i i tei dih cekcek timi cu um lem lo. Sihmanhsehlaw Chinmi nih kan i tinhmi kanmah Senthang siseh kan zapi in kan i tinhmi cu a fiang bakmi kha si ko. Kan duhmi te cu pakhat kha si ko. An luatnak le a dangdang vialte cu nan i fian dih ko i ka chim lem ti lai lo i cu kan duhmi te kan lungthlitum Chinmi nih kan herhmi zong a simi kan ram a ṭhat khawhnak ding caah kan herhmi zong a simi kha cu kan hmuh tiang kha cu hriam duh zong duh lo zong ah kan tlai kha hau ko. Hriam thlah rih lo ding kha kan hau ko. Cucu kan duhmi zei ka ti lai kan duhmi te kan ngaih khawh kan tlin khawh Pathian nih a kan pek a si ah khan cun mah khan cun kan tha zong a dam deuh te lai timi ka zumhmi si. Cu a tling hlan deuh te hi cu duh zong duh lo zong ah kan in hek te kha a hau i kan mipi zong kan hek piak rih ko nan ralkap zong biatak tein kan i zuam ko timi te kha vun chim ka duh. I a hlei tein kum nga chung kan kalnak ah hin atu tan kum ruk kum kum ruk chung ka ti lai cu kum ruknak kum 2026 cu an chim tawn theo 26 le kum 2026 le 27 cu i a biapi cem ti kha an timi kha si. Mah kum hnih chung hmanh in atu tan i a biapi cemmi cu 26 hi si tiah kanmah nih cu kan zumhmi kha si cio. Nanmah zong si ko lai. A hal zong hal lai, phi zong tampi a tam lai. Kanmah ralkap ca zong siseh ramchung ramleng ah tampi a hal lai sihmanhsehlaw atu tan i cho kan chuah khawh si khan cun Pathian nih kan i tinhmi zong hi kan hmaite ah chiah ko lai timi zong kha kan zumhmi a si caah Atutan a biapi mi kum te ah nangmah le keimah kan zapi tein biatak tein tan kan la cu a hau ko timi te zong kha vun langhter ta rih ka duh. Tukum hi kan dothlennak ca zongah a biapi cem ah siseh law theih lo kan si cang timi hi ramchung lei zong siseh ramdang lei zong nan ruah cio mi zong a si kho men lai. Atutan cu a biapi bak 26 27 timi kha a tampi nih an chimmi si i ṭuanvo thazaang kan chuah chinchin rih kha a hau ko. I cu cu ahcun ral le ral timi cu tunai kan chim bantuk khan i tei dih thian dih timi kha kanmah lei zong anmah lei zong um lai lo. Sihmanhsehlaw kan duhmi kan tinconak tiang kha cu biatak tein ral ah phih ah kan pek hau i biatak tein kan ṭuanvo kan lak rih a hau caah ramchung lei ramleng lei kan mipi vialte zong hlei tein thazaang chuah hram ko hna usih ti te kha vun chim ka duh. Cun a pahnihnak ah vun chim ṭhan ka duhmi cu emergency fund kong hi. Emergency fund hi tunai a tling tein kan chim cang nain tlawmpal te nolh rih ṭhan ka duhmi cu atutan hi ral lei kanmah ralkap kan ralkap lei caah biatak tein a si. Atu kan eidinnak nak hmanh in tam bik cu ral lei tein a biapinak hmun te ah hman ding kan timi a si. I emergency ah hin atutan i chim chim lo awk chim ding a ṭha lomi te i tinhnak nganpi zong kan nei. Nipingya lei zong in siseh a dang tein i kan ralkap caah an him deuh khawhnak minung lei in mu an him deuh khawhnak le mah in ral kan tei deuhnak a si hrimhrim lai timi te kan ruahmi strategy bioha ṭha tein kan suaimi a um. Cute cu kan kalpi i atu hi kan rak aumi bak a si timi te kha vun chim ka duh. A dang i ai khi vai vai tan ha kanmah i kan ralkap sasawh ta bantuk a dangdang a sasawh menmen in hman ding a si lo timi te kha vun chim ka duh. Mah tangka phaisa kan thuh tik zongah atu cu a biapi baknak hmun tein kan ralkap nih hman ding a si timi te lungput te kha kan ngeih piak hram law ti kha vun chim ka duh. Atu kan ralkap a cheukhat cu khatlei ral hmun ah training kan kai tal i mah emergency caah hin biatak tein ral aw ngai in a phun zakip tein training an kai cuahmah lio si. A ruang cu i phaisa kan thawhnak hi aa pehtlai mi a si caah mah dirhmun kan mipi kan in zumh hna. Atutan kan au mi hi a kan hmuh piak hrimhrim lai timi zumhnak hi kanmah ralkap krawng lei in timtuahnak kan nei bak. Timtuahnak kan nei i mah kan nei lai i kan mipi zong nih tak te a kan dirkam lai i mah te kha aa tong te lai timi te kha kan zumh kan zumh caah kan nau le ralkap zong training te tampi kan i kan kaital cia hna tete kha vun chim ka duh i atutan kan emergency fund hi cu zei ka ti lai a biapitnak tein hman ding a si timi te zong kha kan mipi lei nolh chih ṭhan kan duhmi a si. Cun a donghnak lei in tlawmpal te vun chim ṭhan ka duhmi cu kanmah nan ralkap hi kannih cu a ciamphet kan si lo. Soisel kan ngah, cun nun chimh kan ngah, cun a phun zakip in ruahnak cheuh kan ngah peng timi te kha vun chim ka duh. Natein pakhat balte nanmah sinah vun chim ta ka duhmi cu kan soi u, ningcang lo i kan nun sual kan cu kan chim u, kan i remh lai, kan i sersiam lai, biatak tein kan i sersiam ve lai. Na balte in na kan soi le na kan soi na kan sel i na kan chim chin tiang lawng si loin kan dirkamh u timi kha vun chim ka duh. Na kan dirkamh bak ve lai, kan chim ve u, ruahnak kan pe u, kan i sersiam ve lai, rian kan ṭuan ṭi lai timi te kha vun chim ka duh. A soi tiang lawng, a vei tiang lawng si loin kan dirhkam chih rih u timi kha vun chim ka duh. A donghnak bik cem si ko lai. Mah te vun chim ka duhmi cu kan mipi lei zong zei ka ti lai, mipi caah nan nan ralkap SRF SCC SRF hi mipi caah bochan tlak le zumh tlak tein ṭuan khawh rian ṭuan khawh kan i zuam lai i mipi zong nan ralkap kan caah zum kan tlak piak ve u ti hi vun chim ka duh ko donghnak te ah. Nan ralkap zong mipi caah zumtlak le bochan awk tlak si ding in kannih zong hehchet rian kan ṭuan lai i zumtlak khawhnak kan i zuam lai i kan mipi vialte zong nan ralkap kan caah nan ralkap lawng nan caah zumtlak si loin nan ralkap kan ca hrimhrim ah zumtlak tein rian kan ṭuanpiak ve u law thazaang kan chuahpiak ve u law thlacamnak in siseh cun peknak in siseh a hlei tein kan zuampiak u law Pathian nih ni ni khat ahcun kan tumtahmi kan lungthlitum Chinmi nih kan herh bikmi Senthang nih kan herh bikmi hi Pathian nih a rauh hlan ah a kan pek ko lai timi te chim buin ka bia ka donghter. Tampi ka lawm.